Scenariusz został napisany z wykorzystaniem wątku umierania zawartego w opowiadaniu Jana Drzeżdżona „Mónika” oraz z wykorzystaniem znanych skeczy kawałów kaszubskich zebranych przez Eugeniusza Pryczkowskiego. Zapraszam Państwa, Ala Weterio. Ale jo, prawie szlefry jeden chce. Co sã mô za nieczestnô chłopa, dôjce mie tam, dôjce mie, bò sã zadëchóm. Wiedno czerc przerobiony sznaps leci. Brawa! Brawa! Ale no, bò mi sã... Ò, ani mów, ani mów. Zofia, że më sã mùszimë tak sztridowac. Nie mòżemë żëc w zgòdze jak naje dwa psë. Òne sã nigdë nie wadzą. Jo, to je prôwda, a të ju sã radzą, a wiész, co sã stónie. Oj, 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 z tobą to nie jidze pògadac. Stóń so, starkù, jô téż so przëlëknã. Jebesza, sënu, le mie sã zdaje, że jem dachce ùmierac. Dobrze, ale to ùmierac. Cos të, no cos të tam pleszczesz, strachù jeden. Ala Weterio, to je błąd. Cëchò! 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 Oj. Gerard! Jo, starkù. Bije mie serce! No mie sã zdaje, że twòje serce baro fejn trzaskùje, to jaż ùchò mòże ùrwac. Të jes niewëtrzézwi, ùtëpikù jeden tam! Biegł spac! Zofia, amen. Mòje serce ju nie bije. Ino ale gromica. Ale nie, nie, co të strifle robisz, jô ni móm czasu na głëpòtë. Nie przegôdóm. Niechaj to Agnesë pògromica. To je chwila. Chwila. Wiarë mdze kòniec. Jo, jo, w tim tidzeniu të jem ùmiérôł sztërë razë. To je strach, bò przepiti, tak ùmiérô, të spisz? No, no. Łëskù, łëskù, to sã chce przeprawic na nowi swiat. Të przëszła, të trzeszczëc, të babò, të. Sztël, nie, to je tak richtich ùmiérôł. Le wiéta, mie lóz, i ni móm czasu na nen psowi teater, bò wiedno cëgóni, gniota jeden. Mô dosc czasu na wszëtkò, na zmiéranié dëtków, a jô mùszã sama wszëtkò doma ògarnąc. Co òna mówi, Zofia? Òjcze nasz, jaczi jes w niebie, Jeju, to straszné! Twòje miono, niech mdze Twòje królestwò, niech mdze Twòja wòla. Na zemi, chleba najégò pòwszechnégò, a òdpùsc nóm nasze winë, jak i më òdpùscymë naszim winowajcóm, a nie dopùsc nas na pòkùszenié, ale nas zbaw òde złégò. Amen! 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 Gerard! Jo, tatkù! Bij mù òłówk, jo! Jo! Nie chcã pisac testament. Wstôwôj, Zofia! Abò nié. Ta je spit jak guz. Nié, nie chcã pisac testament. Wstôwôj. Zofia pisze: Grëpë statczi dają Ance. Gùsteczkù, mòże dac je lepi Jankòwi? Nié. Ano, tej pùdz. A jô dostónã łóżkò z pańsczi jizbë. Ale mòże të Franckòwi, òn doch nick ni mô. Jô doch rzekł, że Janowi. No jo, starkù, tak richtich. Jemù wiedno mùszi bëc na wiérzchù. A Franckòwi proszã zapisac kòza. Ale do czegò kòza? A wòłã ce chto z Glińcu jeden, te stado òdraszowac. Ale Gùsce, dac Franckòwi kòzã. Jô mëszlã, no, Franc... Do bisa jaczégò! Chto tu ùmiérô? Jedzece! Zofia. Frele. Jo, terô jo. Jô mdã ùmiérôł. No jo, Gùsce, to ta sã rëchli rëchtuj, bò ta gromica je pòżëczonô. To je kùńc. Witóm, a co? Jô so mëszlã, no, że jô so dzysô dóm pòkój. Zgasëta ten wid. Òstrze mô witro. Nié, dobrze gôdô, że to je sztëk bisa. Linka, ale wez mie zrób kawã, jô ale płëchã, jo? Jô jem mòcno zgłodniałi. Masz najlepszego daj trochę szczęścia. No, któż tu klepie tak wczas reno? Cóż to je za głos? Pò 12. To je brifka. Òdemknij dwiérze. I ni móm dzys rachùnków do płaceniô. Le móm dzys... A, to nie trudno. Pòchwôlony Jezës Christus. Na wieczi wieków. Twòja gazéta. Jo, a mają w ti gazéce co nowégò? A co to mòże bëc nowégò, bò pewno blós nowô data. I widzã, że te strachù òd razu wëtrzësł, co? Pitóm, czë chto znaje? Jô ce, drachù, długò ni móm widzóné, to sã mëszlã wąsë zapùscył. Cezari. Jo. Co jô tu móm dlô waji jesz? Lëst pòlecony dlô wajégò Jónka. Zofia, pòkwiétôj. Biédnô Barbara. Nié bądz tak baro. Wez tã z Bògã. Z Panã Bògã. Panã Bògã. Zofia, dôj mie brële, jo? Zobaczymë. Pòsterënk pòlicji w linii. Jô to Cezari wiedzôł. Ta brifka to je diôbli baba. Niech jã paralusz weznie. Jan Òkrój. Cëż ten lëchòmëslny człowiek mô zôs narobioné? Jo òn. Jo òn. Radca! Łësce, cos të tak trzaskùjesz, nie widzysz të, że Gierecki, òn je tak òtemlałi. Ale jeżlë, cos sã stało? Cëż to je? Jô sã pitóm, cëż to je? Të, no kò pewno zôs jaczi miłotny lëst òd dzéwca. Cëgón! W linii na kòmisariace ni ma żódnëch dzéwców. Blós chłopi. Jezës Maria, më sã zrobił merkùj, to są rozpiórki òd chłopa. Òd chłopa? Jakże to? Jakże to, jakże to? To je cemné jak kachlińskô tabaka. Je pewno pòd nożnicą. Co? Chto je gejã? Ale że cëż wë òde mie chceta? Tu nicht nie je gejã. Ale diôchle, cëż za dzéń! Jô móm mandat do zapłaceniô. Wiele? 300. Za cëż to? Tak wiele! Cos nam robił w tim miesce, że të zapłacył taką sztrofã. Noże, kò spôł jem na łôwce. Za to bëła takô kara! Jo, bò jô nie spôł tam sóm, le z dzéwcą. Dzéwcą! Ta bùchlo! Ta bùchlo je tak lëchô! Je tak lëchô, tak lëchô, łóżkò w skòrzniach! No jô pòdkrãcã cebie jak bùrtã z kòta, długô strëczka, nie wiele. No! No! Zofia! Nie drzi sã na mòjégò sënka! No! Rôz na rok të mie mòżesz wëprac pòszwë! To je zgniłizna zgniłce! Ta bieżnia ju tak smierdzy jak scyrz. To je prôwda, to je przegrzécha bòskô, taczi sënowi. Tatkù, słëchôj, to je spódnô bùksa. Jo, tak. Cos tam je. Pòchwôlony Jezës Christus! Pòchwôlony, czëłowô nowina! Czëłowô nowina! Siedzcie, Agnesa. Ejle! Zôs ta klapetnica je przelazłô. A to jesz nie je, to je, jesz nié, na dole wieczora i bez ten jest przemian. ùrządzã. To nie mësz! Dôj mie pòkù, jô doch nie jem żódnô takô mësz. A wezta so no nazrëc, bò bãdã la. Ela, a sąsôdka Agata czasã czegò nie widza. Cóż to je za wëpyskòwónô baba? Pani, ù cebie żôl sã òdezwôł. Co, Ana? Jô jem knôpã. A jô nie wiém. A chcą sã z tobą żenic? Jo, ju dôwno më sã ju tu... Nie, nie wiém. Jô ni mògã zmiarkòwac, czë òn je biédny, czë bògati. Jô nie chcã żëc ò bùlewce i òczkù. Jô chcã żëc jak bączk w masle. Jô cë pòwiém, mama Ana, to je spòsób. No to dobri. Jakbë tak chca wiedzec, czë ten twój wrejôrz je bògati, mùszisz ùgòtowac jajów. Jajów. Jak kawaler przetnie jaja na pół, tej je bògati. Ale czejbë jô skùpił wina, lata wina. Aha, że to je takô prostô sprawa, tej jô jidã nagòtowac jajów. Nié, Ana, to pòmòże, jak to... Nié, blós jich nie skùpiã. Nié, nié, nie skùpiã. Jezës, jak ta bestiô. A nie mòże jaczi metel, żebë ten stôri strëch nie chrapł jak stôrdze. Tegò to nie je. Jô bë cë rzekła jinaczi, taczi kłopòt z Leónem, nié? Jô cë radzã wząc stôrégò smierdzącégò sera, pòłożëc mù gò na piersach. To mùszi pòmòc. Jô cë gôdóm, to pòmòże. Leónowi pòmògło, no, òn biédny nie żëje, ale nie wiém, czë to tak, ale òn ju nie chrapie. Ale Zofia, ale to, ale nie aż tak. Ale Zofia dobrze zrobiła. Chcemë lepi gadac, co w tim, dzes chëba. Co to je? Chcemë gadac, jak jô bëła dzes w sklepie. I to gôda, że to pòmòże. Ale przeca. Chcemë lepi gadac. To nie ùda sã. Lena! Jes të dzes òdkrëtô? Prawie pewnie, a Franc pewnie w łóżkù leżi. Mùszã gò zawòłac. Franc! Franckù! Wstôj, jô chcã jachac do miasta! Za 10 minut je wòlnô! A czë jô leżã na dole? Witóm, a co? Jô tak so mëszlã, że jô bë sã rôd żenił. Bò jô jem dosc stôri. Jô móm w kùńcu 40 lat. Lech, pòj, nie wstôwôj, bò cë draszowac! A je to prôwda, że Pipczëny chłop je òstawiony? Ale co tam, òna jegò òbiecywô. Locha, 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 izbã zamiatała, izbã. Locha! robòce, przëszedł dodóm, a jegò białka bëła w łóżkù z jinym. No, òn jak głupkò spitôł, co wë tam robita? A òna gôdô, të nie widzysz, stôri baranie? A Brónkù sã jesz dobrze ùkłôdô? Ach, Brónce, të sã dopiérze dobrą wërą. Jak Brónk jidze do robòtë, òn tak wiedno kùszkô. A czemù të tegò nie robisz? Mògã, ale jô sã mùszã z nią nôprzód zapòznac. Stôri spit. Wejle, jak stôri spit, jô mùszã jic za Franckiem, czë më cos ùpaslë. Franc! Ale gdze je? Franckù! Gdze je? Franckù, synkù, të gôdôsz, że të sã chcesz żenic. Nie je to czasã szpòrt? A cëż to je, że të chcesz na stôré lata so wrzuc babã do karpë? Słabi nerwés. Ale chtos je wnerwiony. No jak to? No òpa. Òpa! Za to draszowanié pewno pòjã? Nié za to, dëch nié, le za tã kòzã. Za tã kòzã, co jã cebie stôri zapisóny w testameńce. Jo, żebë lëdze rozpòwiedzelë, jo, że Frãck z kòzą żëje. Ale jô sã bòjã, że... Jo, ale z kim? Wez të mòjégò najlepszégò dzéwca. Cãżkò. No ale jeżlë to tak je, to trzeba nalezc wajné. Frãckù, wejle jaczés gwësné dzéwczã. No jo, ale to mùszi bëc nié bële jakô partiô dlô mòjégò synka. To doch nié bële chto. No. No, òd rena do nocë łazysz òd bùdë do bùdë, klaprëjesz, klaprëjesz w rozmajitëch sprawach, jakbë të miôł jãzëk strasznym masłã wësmarowóny. A mòże të téż znalôzł bëlną kandidatkã do żeńbë? Mòże wiém, mòże nié. To leno të to czëła. Të sã nie mùszisz drëżëc. No to mają na trzasłą. Na trzasłą? Jo, òna le wiedno Rusjã skòcze. A Agnesa pòmòże nama nalezc dobrą białkã dlô najégò Frãcka. Jeżlë nie mògą nalezc dobri białczi dlô mòjégò synka. I terô jemù jistny krziż pańsczi. Z taką bële jaką ceną. Nôprzód trzeba ùstanowic warënczi, jaczé bë mia spełniac kandidatka. Jo, pò prôwdze, bò czasã bë sã człowiek nie zgòdzył. Dze zmiast sã chòwną w nórce sedzec, żdac na rozkazë, jesz bë chcôł mòji chëczë rządzëc. To lambùk. Jo, w kratach sedzec, dzecë rodzëc. Te warënczi wajné tam ùstanowioné. Jesz jizbã òporządzac, kawã robic. Ej, a jô ni móm nic do gôdczi. Cos. A jô wiém swòje. Jak të chcesz, Frãckù, sprawdzëc, czë brutka je bëlną kandidatką do żeńbë, to të sã mùszisz z nią ùmówic. Wezmë na to na strzodã na czwiôrtą, a të przińdz gòdzënã zawczas, a jesz lepi dzéń rëchli. To të ùzdrzisz, czë òna w chëczach czerno, czë nié. Jô cë pòwiém, akùrat to je prôwda, to, co më nënka rzekłë. A të, czej të do ni przińdzesz, të mùszisz rzec, że jes głodny. Jak òna cë ùwarzi cos z niczegò, to znaczi, że to je dobri dzéwùs. Në jo, no. A ò nierządnëch miarach ani më tam le gadac. Jô cë dóm, të swiniarzu jeden, të! Miarë cë we łbie, Frãc! Stodołã draszowac! Jaczé warënczi? Wa nënka tegò ùstanowioné! Mòżã wiedzec! Ale... Nié, chto tuwò rządzy? Agnesa czë Gùst? Nié, ale... Nié, wchòdz do dóm. Ale... Zarô wezmã flintã. Jaką flintã? Matkò! Że ten sedzec wreszcie! Chto wié, czë nasz Rówi béł dzysô doma? Zdrzi sobie, le nijak nié w swòjim. Mëszkã ju zjadłë? Të kracze sã! A czë ten nëkôł òd bëka? Ò, brewczi, na wieczi wieków. A nawet nie chcesz, to je. Jô móm paczét dlô wajégò Jónka. Paczét? Gerard, pòkwitëjesz mie. Gerard, pòkwitëj. Paczét. Dlô Jónka. Brawo. Co to je za wiater? Jo. A i ten dobiérô. Jo. Łeb chce ùrwac. Ale to bë szkòda bëło. Ò, brewczëny, pòchwalony, pòchwalony. Je to prôwda, co lëdze gôdają, że dzéwùs szôłtësa je bëk? Mie sã zdaje, że jo. Jo? Bò mie òd Czerny gôda, że òna wstôje ò 6 reno, a nie rôz mia widzóné, jak òd szôłtësa przez òkno jaczis bëniel wëchôdô. Ale òna nie wié, chto to mógł bëc. Ale tedë òna widza, że òn miôł czerwòną lëtewkã. Jô wama rzekã, to je kłopòt, taczé młodé dzéwczã. Jo, jo. Jô bãdã szła. Ale òsta ju z nama. Gerard, twòja gazéta. Wez no tã laskã. Òstôńta z Bògã. Z Panã Bògã. Z Panã Bògã. Nie będzie litości dla osób, które wsiadły na rower po alkoholu. Zdecydował Trybunał Konstytucyjny. To oznacza, że za jazdę pod wpływem alkoholu nadal będzie grozić kara więzienia. Nié, co jô dôwno gôdôł, że të môsz przedac to kòło. Jeszcze të mie to zamkłé. Ale to, bratku, nie nerwuj się, jô doch nigdë nie jeżdżã pò alkoholu, blós pò piwie. Nie alkohol. Piwò to nie alkohol. Ale no pewno, że nie. Të to graj. No graj! A chtos wié, cos tam mòże bëc w tim paczéce? Wez to òstaw, to nie je twòje. Och, je òna. Mòże to jaczis darënk òd jaczégòs dzéwùsa. Zofia, ale noż! Òstaw, to nie je twòje. Cëchò! Chto wié, co to je za rozwlekłé z tegò wajégò Jóna? Jo, jo. Mòże to je jaczis zôchwatnik? A mòże to je bómba? Lepi wié. Jak tam je bómba, to nas przënômni minie to twòje pòwòlné kònanié. To bãdze richtich galop smiercë. Ej, no tam, Zofia! Ò, Zofia. Zofia. Ala, Petro! Cëż to je? Zofia, czëtôj, jô ni móm brëlów. Drodżi Jónkù, chto mógł mëslec, że to naszé figlowanié tak sã skùńczi? Wez to dali, Jónka. Ej, nic nie gadac. Na wieczi wieków. Amen. Zimno, bò ten zimno, jo? Ale. Të dostôł paczét. A wë môce ten frisztëk zjadłi? Jô jem baro głodny. Cëż to je? Mòżesz mie rzec? A të nie òdemkniesz tegò paczéta? Mògã. Kò te są Malechné bùtczi. Ach, malechné bùtczi. Witóm, a co? To je zmiłka. Jô sem sprawił z Allegro nisczé bùtë, a òni mie dalë te malechné bùtczi. Jô mùszã je wëmienic. Le cegłë mie, a czegò të płacysz z Allegro? Ale... Drogi Jónkù, chto mógł mëslec, że to nasze figlowanié tak sã skùńczi. Terô môsz co dali, Werónka. Werónka. Ale juchne. Jô miôł prawie ò tim gadac. A ni mógł të na to sztrifla wcygnąc? No co to je za wstid? Tatk, taczi kòscołowi chłop. Cëchò! Nié, a wkładac mie tuwò mlékò je wëlóné. Terô słëchôjta, co mdze dali. Wòłac Frącka. Toczno, òn doch drëszëje. Wòłac Frącka! Ale òn doch drëszëje. Jesz të sedzysz. Frącku, Frącku, mòjémù dziadek chce pògadac. Sztël! Plan je taczi. Franck weznie to dzeckò na se. Cëchò! Të doch nie robiã za pòdklasnicã do bicô. A jaczé dzeckò? A ju. Jónkò je szkòda do żeniaczczi. Òn je za młodi. Franck weznie na se to dzeckò i sã òżeni z szôłtësa córką. A w przińdnoce sztrifle zakłôdôj do czorta! Wszëtkò je pò mòji mëslë, le te sztrifle to nijak sã mają do mòji wiarë. No tak je richtich. Grzéchã nie je z białką spac ze sztriflą, a piwò to nie je alkòhòl. No co za głëpcë tu mieszkają. Ani mógł. Pitóm sã, chto zdaje? Ani mógł. Pùscë. Wszëtkò pasëje, le nié dali jak wczora të gôdôł, że Frącka kandidatka do wãdórza mùszi nosëc dzéwczãcy wiónk. A z tegò, co jô czëja, Werónka ju dôwno gò ni mô. Nie pleszczë, Ina. Wiónk doch òstónie w naji familie. Ej, ale kim je Werónka? Jaczé òna mô miarë? Nié! Miseczka A. A wiész, Francku, jedna fela mòże bëc, tam mùszisz zdrzec na intelekt. Nié, no, miseczka A to kąsk za mało. No, czej to je tak zarządzoné, to mùszi, Francku, mùszimë cë përznã òdszëkòwac. No, całé, co czwiôrti klasë, ùmëc, wëkąpac, żebë të jakòs wëzdrzôł, a nie smierdzył jak scyż. Oj, wstôj, Anczi knôp mdze zarô tuwò, a të w pierzënach nieòblokłi leżisz. Oj! Jô doch mdã zakrëti leżôł. Michôł pòd pierznama nie mdze zazérôł. Ale, oj, nie mdzemë przeszkadzac dzecóm, a òni chcą pewno òstac sami. Ani mie nie gôdôj. Jô téż òstôł sóm z Zeusã. Wa sã jesz nie naùcza. Jô widzã, że ùczba pònëkô w las. Młodëch trza dozerac. Nerkò, zrób cos z dziadkã. Jô cos wëmëslã. Ej, ale widzã, że Michôł je przëjachóny. Z czim òn tuwò cësnie? Cos òn tam mô. Gerard, pòjże to pòbezdrzec. Gerard! Pòjże to pòbezdrzec. No. Pòj. No. No, chwila. Ò, to je, mëszlã, sznaps. To sã nazéwô bòlno. Na wieczi wieków, amen. No, no, tak, wszëtkò diôbli wzãlë. No jo, no terô mòżemë sã z Michôłkã te jesz jaja do kina. Jo, wszëtkò, co mòja Ana mùszi wezc. Ana, më tëli tëch jajów na... Mòże jo, mòże nié, najpierw mie mùszisz pòprosëc, synkù. Gùsce, pòj, Gùsce, jô napiã klińców, na tak lubisz klińce, pòj. Klińce, jo? Jo, pòj. Ale nié na wiedno, spiãté mie. Ò, celownica! Zastosowane jaja do głowë! Ale to je przëszłé, ale të mòżesz z nama ten frësztëk zjesc, co? Gùst spita, bestia, czemù nié? No, Michôł, nie ma szmakù twòjich jajów. Jesz nié? Kùpił sobie jaja. Baro, to baro chãtno. Òne są na cwiardo czë na miãtkò? Na cwiardo. Na cwiardo, Michôł, tak jak të lubisz jesc ze strachã. Ale pò prôwdze na cwiardo? To zakrãcë sã nie mògą. Jô to wiedzôł, że të to zrobisz. Ej, jo. Ej, të sã mòżesz żenic z naszą Aną. Mëslë, co? Pùscë wëlazë z łóżka, mëslë. Ana, Meta, wzãlë sobie, tatkù, wzãlë sobie, tatkù, naszô krowa bùleje. Krowa bùleje? Tak to nie mdze, jô jidã. No. Krowa bùleje. Terô, terô sã pòmòże tatkù wezc. Ej, të nie mòżesz téż pòjsc, pòmòc. Nié, Michôł, sóm, të dokładnie. Nada, nëkôj z flintą. Szczep z flintą. Właśnie, na rëczny wëtrze, widać, no, a tak to fajna para. Pòjmë, pòjmë, bò tam tak pùsto. Të pòj, pòj, tata mòże bëc zarô razem. Ale przecież ni ma twòjégò tatë, nié? Sadë. Słëchôj le, chłopie. Të so sprôwdzył? Të biéj do ksãdza dac na zapòwiescë. No jo. Blós nie pòdchôdôj do Anë jaż do żeńbë. No jo, to òstãdze z Bògiem. Z Pana Bògiem. Ana, prowadz dzeccë. Pòj, tata, dawaj. Terô słëchôjta. Jô mdã ùmiérôł. To òn mie chce wëkùńczëc. No to doch nie jidze tak ùmierac na zawòłanié. Ò, sã òde. Ech, plan je taczi. Franc sã òżeni z szôłtësa córką, Ana z Michôłã, wëprawi so jedno weselé, to mdze wiedno pòrównosc. A i tak mie dosc òskòbieta z mòji zmiarti emeriturë. Weselé mdze wëszëkòwóné doma. Ni mdze plac na mòje łóżkò w pańsczi jizbie. Tej jô mùszã ùmrzec. Tak mùszisz? Wòłac ksãdza. Żelë jô mdã sã spòwiadac, waju mùszi nëkac do spòwiedzë na pòwrózkù. Włôsce, jô nie jem przëszedł za pózno? Włôsce, jesta ju na drëdżi stronie? Jesz nié. Zarô jo. Włôsce, ta sã chcôł z Bògã pòjednac przed smiercą? Jô? Jô ni móm żódnëch grzéchów. Jô bë mùszôł chùtkò wëmëslec co. To bë tak nie béł grzéch. Ale włôsce, dosc mie tu òł. Mòja latorosc mô dëcht nagrzeszoné. Ale włôsce, òd tegò je doch Kòscół. Takô je mòja òstatnô wòla. Nié, jo, niech tak bãdze. Lina! Lina! No cóż ten stôri wrëk wiedno chce? Ò, pòchwôlony Jezës Christus, ala weter, jo. Sąd do włôdzë je przëszłi. Cóż të, Kòsteczkù, chcesz? Niech Ana i Franc tu przińdą. Jo. Ksądz mdze jich spòwiadôł. Nôprzód Franc, a pòtim Ana. I niech Ana jidze pò tegò swòjégò Macka. Òn mô wiele grzéchów. Franc, Franc, pòj do ksãdza, chcesz sã spòwiadôł. Ò, pòchwôlony. No, jak to? Negò stark. Stark? A czemù jô móm twòjégò starka chwalëc? Mòże òn téż z martwëch wstôł jak Christus. A, dziadek je lepszi jak Jezës, òn 10 razy ùmiérôł i nazôd wstôł. Ten znôw zaczinô. Kôzôł sobie ksãdza wòłac. Ten, co sã spòwiadôł? A, mògã. Jak cë mòje dziadek, to wszëtkò ùczi. Tim sã nie czerëj. Jô jem ju na pół ùmarłi. Ej, Franc, starka, mie sã lepiej zemrze. Jô z wiôlgą spôł. Ze stôrim grzéch. Tegò nie mòżna słëchac. A czedë to bëło? 10 lat temù. A wiele razy? Le rôz. Ale chłopie, të mie sã 100 razy z tegò spòwiôdôł. Ej, jo, ale kò jô to tak dobrze wspòminóm. A jiné grzéchë? Nié, to je wszëtkò, co jô pamiãtac mògã. A rzecz mie, czë të ùzdrzisz pësznégò dzéwùsa, dze i na co nôprzód sã zdrzisz? Negò nôprzód zdrzã, że dziadka ni ma gdze blëskò, bò mie wiedno wënëkô do draszowaniô. A nie wëpijesz të tak so czasã? Jo, a mô ksądz? Słëchôj le, chłopie, mëmka mô z tobą blós mąkã, mùszi tëli trajlowac, a të le do celiszka zazérôsz. Tëli le mie tu rzecz. Bãdzesz të pił, czë nié? Nié, nie mdã wiãcy pił. To tedë, Ana. Pòchwôlony Jezës Christus. Na wieczi wieków. Amen. Jô zgrzesza, òjcze. Jô z Michałã wlazła w krze, ale blós jeden rôz. Ale wiéta, jo, taczi wiôldżi grzéch, to je sromòta i òbraza naszégò Bòga. Jo, jô wiém. Co të mëslisz narobioné? Jô, ale blós jeden rôz jô chlapła Michała w łeb. Jô sã gò spita, czë jô dobrze wesła w jednym czepkù. A òn mie rzekł, że ten czepk je baro piãkny, bò mie przëkriwô całą twôrz. Co jesz? Nick wiãcy òn nie rzekł. Nié, jô pitóm, co të mëslisz za grzéchë? To je wszëtkò. A je ten twój Mack? Michôł. Je ten twój Michôł fejn baniel? Jo, òn je taczi bògati. A pò czim że të to pòzna? No, bò jô, A że czej wasta jô pò jajach pòzna, to òni z wama nôwëższi czas sã żenic. Wòłôj gò tu, chłop. Pòchwôlony Christus. Na wieczi wieków. Ne to gadôj, dëszo nieczëstô. Jô zgrzesził z Aną pò drodze. Dwa razë. Przed chwilą Ana rzekła, że le rôz. Chto mie tu cëgani? Ana! Bò òna to zabôczi, że më tą samą drogą pùdzemë nazôd. Mòże zarô na zapòwiescë. Późni pòwiedzë, kòż to bëło za darmò. No to je na wiele dalszô całô Ana. 100 złotëch za to, Ana, to je za wiele. Zapłac. Pòjta wszëscë. Ò, ò, łysy są. Jej, jô widzã. Òna tam stoji i sã na mie zdrzi. To je sëchô. Smierc je za mną przëlazłô. To je wszëtczich kùńców kùńc. Jô móm nômkłé. Nie jidã pò Gromca. Jô bë mùsza bëc głupô w głowie. Niech ksądz nie dôwô jemù wiarë, to je geszf. Jô jidã pò Gromnicã, bò tatk mô taczé wiôldżé òczë do stónë. Ale jô ten głupkù ùmiéra, bò jô wiém, jak òn pòtrafi sã pòznac. Dzecë, pòjta sã òdwitac i pòjta, jo? Më chcemë sã pewno òstac sobie, jo? Ala, to cos jô zrobiã bez Anë. To je baro dobré dzeckò. Baro dobré. Le przińdą cë òpasowac barżi za szczëtu rozpôrk biesëtë. Wzął të sã dzes, béł dlô ce za młodi. Le jô cë rzekã. Ta brifka, co tuwò przëchôdô, òna je baro snôżô. Wez sã przëzdrzë. Òna mô fejn zdrzaczi. Jô tak zrobiã, jo. Ana. Ana! Tata, nie ùmiérôj. Më to bez tebie doch mùszimë zrobic w remizë. Michôł doch je òkniôrzã, më to zarô mdzemë mielë za darmò halô. Abò za drobné dëtczi. A to łóżkò mòże tuwò òstac. Sztël! To je wszëtkò wëmëszloné! Chto tuwò rządzy? León czë Leónowé dzecë? Ale chto grobnica? Jo, jednak do Annë sã. Ej, jo. Tej më mòżemë zaczënac. Pòjta, pòjta wszëscë! Pòjta! Michôł! Të jesz nie przënôleżisz do naji familie. Wińdz dodóm. To je priwatnô impreza. Ej, jo, të jesz rôz. Ana, weter, jo. sąd òstateczny. Są tuwò wszëtcë. Ina je, Ana, Zofia, Jan. Frãck, a të ni môsz nick do robòtë? Biéj prãdkò pòrządzac, a nie stój tuwò w szorm. Stój, stój, stój. Ej, ta czarownica téż je. A dze je Gerard? A blós sã nie rób nerwés, òn zarô mdze doma. Ten pùtk pewno dze w karczmie leżi, jak spiti, jak gózdz. To sã nie pòlë. Jô doch na mòjégò sënka pòczekóm. A wiész, ksądz, jak ta naja Ana fenikliwka sprôwdza twòje jaja. Wszëtcë, no wszëtcë wiedzą, że nie òne pierszé i òstatné. Zamiast pòmòcë zwãczëc i wrãczëc znawcza, téż gò sprôwdzył pò jajach. Dzysô nikògò ni ma barżi ani mniéj. Dostelë. To ni mòże bëc prôwda. Za czasã, żebë ksądz sã plątôł za jegò bełkù. Jô bë to rozmiała, żebë to agresor òdgôdôł, ale ksądz taczé klapanié, sromòta. A wa to rëchli nie wiedza. To i we wsë to i wszëtcë wiedzą. To i w ògóle ni ma ò tim co gadac, to je przepadłô wiesc. No ale znôw jidze gôdka, że nen młodi dzéwùs szôłtës z Lëni, no i źle zrobiony ten test ksążowi, i terô jakòs je czësto jinaczi. Ale cëż to znaczi, że jinaczi? No, że bãk sã nie mdze, òna jednak nie je panną. Cëż to je za diabeł? Strzélił naszą gwiôzdã. Jô sã zrobiła. Lena, pòj dodóm, pòj dodóm, wszak gęsy są głodne. Tatkù miłi. Cëchò bądz. No, wësce, czë Gerard je przëszłi, tej ma mòżema jic dali, no. Jo, chcemë jic dali. Wieczny odpoczink. Wstôjta. Zarô, zarô. Mëszlã, mòje planë mùszi zmienic. Jeżlë ten szôłtës dzys nie je pón, nié, tej nasz Frãck sã nie mùszi z nią żenic. A Ana z tim pùrtkiem téż sã nie zejdze. Nié, bò to mòje łóżkò mòże dali stojec w pańsczi jizbie, nié? Mòże stojec, tak. No jo, tej jô jadã. Czekôj, że cóż, Zofia, ale nama kòrnësa. Më sobie z ksãdzã zagrajemë w kôrtë. Jô doch wiedza, że to sã tak skùńczi. Ale na pewno.